Terus niki kalau sekali tak kritis kalau mukot. Walaqad ika min malam naksus napa? Sebagian mat tak critakno kowe, sebagian enggak. Jadi Nabi Muhammad sing nabi mawon ada rasul-rasul yang enggak beliau kenal. Mergo wa minhum malam naksus napa? Cuma ada konvensi ulama sedunia yang wajib dikenal, diketahui itu 25. Itu yang disebut teng Aqidatul Awam hum adamun idrus nusun napa? Wujuma saleh wa Ibrahim kullum mutaqa. Nah kemudian 25 ini periodisasi dakwahnya atau kerisalahannya itu diidentifikasi oleh ulama lewat riwayat terutama oleh Quran dan hadis sahih. Ibn Saman Rasul Silang. Dan itu dimulai Nabi Nuh. Ya, jadi kawitannya Rasul buatan Adam. Kalau dalam tulisan ulama mesti sangi sinten Nuh. Ya, karena Nuh itu awalur rasulin bu'itsa fil ardi. Yang pertama untuk mandat khas Rasul. Kenapa tidak dihitung dari Adam? Karena Adam itu masih khas ubuwah ma'al bunuwah, khas orang bapak dengan apa? Anak. Sehingga periode Adam tidak mungkin ada syariat sedetail ketika periode Nuh, karena Nuh itu sudah nabi ketiga. Ya, keyakinannya ulama dunia rata-rata ngitung periode setelah Adam baru Nabi Idris. Idris tidak nabi risalah. Kemudian baru Nabi Nuh. Ini yang benar-benar nabi membawa risalah, membawa aturan. Ibn Saman ngerti. Karena Nabi Nuh itu membawa risalah, membawa aturan. Iku wis gawane aturan mesti melahirkan problem. Problemnya aturan itu apa ya? Dilawan. Karena aturan mesti apa? Dilawan. Nah, ketika dilawan, orang Nabi mesti punya metode, punya panduan gimana menghadapi lawan atau musuh agama. Kemudian Nabi Nuh bagaimana yang dikenal niku dakwah walaqad arsalna nuhan ila qaumi falabisa fihim alfasanatin ila qomsina wa aman niku periode dakwah niku 950 napa dalam tempo 950 tahun itu ngendikane Nabi Nuh inni da'autu qaumi lailaw wa nahar falam yazid du'ai ila napa sampai Rasulullah napa Isra metode iklan metode terbuka sampai metode Isra. Nah ini perlu harus dikenal ya. Karena kadang orang hanya mengenal bahwa Nabi Nuh pokoknya akhirnya masuk no kaumnya. Padahal masuk no itu sudah wajar sekali karena 950 tahun jajal berbagai metode kelira gitu. Kok latihan nyai. Kusuk diruang meruntus keturunan sing ra seneng iki pirang. Sesuk aku kesel aku kusuk ya wong biasa-biasa. Wah rugi deh. Itu kan pertama ngiyai teng naruhan sering ra keturunan lunga teng pandangan sering modho protes Gus jenengan wong alim ora keturunan. Ya saiki takokno kiai sing keturunan itu kesel ta urung. Kan mereka rata-rata teman. Itu Nabi juga gitu. Metode apa saja dijajal, metode israr, metode iklan, da'utu qaumi lalau wana juga. Walhasil akhirnya Nabi Nuh putus asa kemudian terjadi fatalistik itu tadi. Qabila tazar alal ardi minal kafirina napa? Kaya innaka intazar yudillu ibadaka wala yalidu ila fajiran kafar. Kemudian setelah Nabi Nuh itu yang tercatat oleh sejarah dan didokumentasi oleh ulama itu hanya 5 nabi. Jadi bisa dikenal dengan Nabi Ulul Azmi. Dan sampean ngerti, Nabi Ulul Azmi itu rata-rata ulama ngitung tuh Nuh, Musa, Ibrahim ya, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, terus Nabi sinten Muhammad. Ya, tapi ulama itu ada kurang ajar ya. Kira usah anut bahasa aku nak bahasa vulgar, nak vulgar kualat. Tapi aku nak kula ya sah. Ulama itu ada kurang ajar. Dari ulama-ulama Nabi Ulul Azmi papat itu sing Nabi Muhammad rata cocok mbek Nabi Nuh. Itu partai. Ulama itu cerita-cerita di antara Nabi Ulul Azmi itu Nabi Muhammad sing rapati cocok mbek sinten? Nabi. Mulane ra ono ning riwayat hadis Nabi Mi'raj ketemu Nabi Nuh. Mergo rapati apa? Cocok. Akal-akalan ono riwayat, tapi sing jawab ulama kaliber. Maksudnya buat ulama mubalek, ulama tenan, sing ngarang-ngarang kitab hadis, buat ulama maklar partai, buat ulama tenan dilakukan Nabi Nuh, yaitu metode hancur-hancuran, cara Jawa pasok. Karena menurut Nabi Nuh, teorinya Nabi Nuh teori genetik, nak gento mesti nglahirno gento. Makanya ketika gento-gento ini dihilangkan, kemudian pertanyaannya Tuhan, lalu anaknya kayak apa? Udah ikut dosa.
Dari Nabi Nuh anake gendum sing lahirno gendum. Gene gendum sing lahirin apa? Wala yalidu ila fajira. Umpama duwe anak mesti yang lahirno gendum. Hasil akhirnya dituruti pangeran, semua orang itu musnah, termasuk anak-anak kecil yang enggak berdosa. Ketika periode Nabi Muhammad mengalami hal yang sama, saat beliau diusir dari Mekah, hijrah ke Habasyah, kembali ke Mekah diusir lagi hijrah ke Habasyah kedua, baru hijrah beneran ketika periode Madaniyah. Jadi sebenarnya Madaniyah itu sudah hijrah ketiga, gitu. Cuma paling sukses. Itu Jibril mertui Nabi ya Muhammad kalau wa mahdi qaumi fa innahu layanan. Nabi ya misalnya tetap gendut terus, Abu Jahal mati gendut terus. Umpama bapak-bapaknya tetap gendut, saya berharap anaknya ra koyo itu mulai rubah kan. Berarti teori Nabi Muhammad, ternyata teori Nabi Muhammad itu yang benar dan kebenaran teori Nabi ini yang paling abadi la yaumil kiamah. Kita orang percaya teori TPG. Pangeran nak nunjukno ayat nak teori ini Nabi luwih bener timbang teori ini Nabi Nuh sampean delok TPG TPA. Bapake ora salat, rambu banyu ora poso. Anake tetep sekolah TPG, mulai salam. Bae salat napa? Salat. Bapake situation. Roy salam mergo anak. Engko wae poso cacing iki do poso, bapake mangan iki. Lho TPK baru kata itu terjadi pengislaman secara kultural, ora lewat kiai tapi lewat anak. Akeh wong abangan enggak nglawan kiai, mergo anake wis sekolah TPK. Nak mulai ya salam ya berperilaku Islami. Bapaknya akhirnya abangan lah, kalah be anak dong anak. Ambek kiai iso gedeng, wong gedeng anak kan gak iso. Lah teori itu yang dimaksud Nabi fa'arju an aku na aksara Khalid bin Mughirah itu orang yang paling sangat serius biayai kudeta, biayai pembunuhan, biayai macam-macam dia supaya Muhammad kalah. Wis jenenge Walid bin Mughirah salah elek wong. Abu Jahal elek wong. Tapi sing bersejarah dalam Islam, wong Islam kabeh utang jasa ambek jasane Khalid. Padahal Khalid itu anak selingkuhan. Jadi Walid itu rasa sekedar gendong musuhin Nabi Muhammad. Yo pakar selingkuh. Khalid itu anak selingkuh. Tapi periode Khalid sudah jadi pahlawan apa? Islam. Itu berarti Nabi mustajab. Jadi ketika Nabi akhirnya ora kersa membumi hanguskan Mekah, niku mpun manen Khalid bin Walid. Gini ku piyambak Islam sausé perang Uhud. Termasuk manen malih Ikrimah. Ikrimah rak bin Nabi Jahal. Bapak Abi Jahal kagungan anak sinten? Ikrimah. Banyak sekali sahabat-sahabat yang Islam padahal bapaknya kafir. Mustafa seneng jadi dene kiai ra kudu bapak kiai. Ya kan ya. Jadi bapaknya melarat ora kudu anake melok melarat kan oleh dilawan lah. Mergo genetik itu ora iso marisno napa? Kesalehan. Bon, kula cerita. Akhirnya semenjak itu teori Nabi Nuh direvisi total. Semua ulama Islam ijma maksudno model Nabi Nuh tidak boleh ditiru. Jika semua nabi boleh ditiru itu tidak benar. Kaidah bahwa semua nabi boleh ditiru itu tidak benar. Artinya ketika syariat ini benar-benar dinasah, dihapuskan, direvisi, maka syariat ini tidak bisa dipakai. Termasuk Nabi Nuh punya syariat tidak terpakai. Makanya nanti ada babu naskhi millati jamil anbiya bimillatihi. Bahwa syariat semua nabi dinasah oleh syariatnya sinten? Nabi Muhammad. Yaitu mulai ahkam al-fiqhiyah sampai masalah al-manhaj fid dakwah. Ini ruang tenan, sampeyan salah paham. Mulai al-ahkam al-fiqhiyah, misalnya dulu kalau baju kena najis era Nabi Musa digunting. Sekarang hanya cukup dicuci. Dulu tobat era Nabi Musa fakturu wis politik duwe mbok gelap-gelap lah mbok istighfar nangis sawangane wis diistighfar. Wae walhasil ora usah bunuh-bunuhan. Itu banyak revisi hukum baik fikih maupun manhaj fid dakwah. Ya, makanya tenggene nazaman Jawarut Takhir diterangkan wa nashum ba'du millatihi bimillatihi. Itu harus dinasah. Nah, saiki sing dadi masalah. Apa dinasah pula syariatnya Nabi Musa? Ya sama dinasah. Syariatnya Nabi Isa ya dinasah. Ini ketok gini, Al-Quran itu pakar sejarah, konsisten. Lah Nabi 5 ini sing ra dinasah, mau syariatnya Nabi Ibrahim.
Karena jelas-jelas di antara ulul azmi Nabi Muhammad untuk mandat anit tapi millata Ibrahim apa? Mungkin zaman. Makanya 5 nabi ini ulul azmi, tapi tidak harus kita ikut. Karena nabi kita tidak sama. Yang nabi kita harus sama itu hanya anit tapi millata Ibrahim hanifah. Sebab itu dalam sholat hanya ada Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shollaita ala Ibrahim. Tidak ada Musa, tidak ada Isa, apa meneno, beda partai. Lho niki tenan kula enggak diguyon tapi tenan. Guyonane kula iku cek duwe sanad. Timbang nangise Mustofa. Yo nangis rugi ngono. Rugi kebodhon. Niku ketara bahwa Quran itu linear. Jadi ketika Nabi Muhammad hanya disyariatkan dengan Nabi Ibrahim, misalnya Quran ya anit tapi millata Ibrahim apa? Anit. Ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shollaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Begitu juga menyangkut mudin, ya melok-melok ngomong Ibrahim. Jadi wis patut kabeh sak mudine sak kiyaine sok. Ora kalau di Bapak Ibrahim gimana buka kan jawab napa? Ibrahim. Iku silsilahe panjang, bae saiki dadi rutinitas mudin itu silsilahe panjang. Saiki dadi rutinitas. Wae man abuka kan jawab sinten? Ibrahim. Adane mayite ora karep bapakku Karmen Ibrahim. Lah iso tak kan anut. Man abuka kan jawab sinten? Termasuk menyangkut ngadepi wong dolim. Lagi semburu di rumah ana kiai-kiai. Ngadepi wong dolim utawa wong ra seneng. Niki semburu sampean rumakno. Nabi Nuh ngadepi wong ra seneng, akhire dipasutno. Nabi Musa ngadepi wong ra seneng, akhire ditenggelamno ning laut sinten merah. Nabi Isa ngadepi wong sing salah paham, bingung. Nak bingung terus ra melok-melok, khate wong saleh. Wong saleh iku nak bingung terus muni ra melok. Partai ora jelas kabeh, mboten nderek. Wah, dise wong saleh modele kembar. Wah, senengane muni mboten nderek. Lho, cerita kuno. Bareng Nabi Isa ro kaum iku salah paham tentang beliau, mergo ana sing nganggep dekne pangeran, ana sing nganggep anake pangeran logos, ana ibnu wa, ana macam-macam. Ya muni mboten nderek. Nabi Isa matur nang pikiran intu azibhum fa innahum ibadu. Wah niku urusane jenengan to Gusti, nek jenengan siksa niku kawula-kawulane jenengan piyam. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ora ghafurur rahim tapi niku al azizul hakim. Soal jenengan sepuro, lho jenengan yang ngambil kebijakan lho, kula ora melok-melok. Iku khase wong tuwa, barang ya ora melok-melok. Nabi Muhammad boten, bolak-balik Nabi Muhammad anit tabi millata Ibrahim apa? Anit. Lah Nabi Ibrahim ngadepi wong sing ora seneng, ngadepi wong sing gedeng, faman tabi'ani fa innahu minni. Wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Nak karuan sing seneng kula Gusti, karuan kelompok kula. Nak sing durakani kula jenengan sepurane sing gedhe. Mulane semenjak itu metode Nabi Muhammad sampai ulama ila yaumil qiyamah nak ngadepi wong dolim ku sabar. Saking sabare akeh ulama kancanan wong dolim. Kesabaran. Dedawane ulama Nabi berhadapan-hadapan mek wong dolim. Mulane akeh kiai mesti disenengi preman. Angger khas ulama mesti preman seneng. Mergo ora tau ulama alim gedeng wong dolim. Lho cerita ngono kira-kira ora sampe melok-melok. Kalau ada waktu capres kan gak pati curiga. Misalnya dolim maling pitik, tak kancani paling banter toko-tokonya Gus Bak nobatno maling pitik. Tapi nak sing dolim wong gede-gede mesti wong ketiga untuk piro kok ada. Lho mboten, tapi sampean harus tahu sejarah itu. Sampean ndak boleh seudon. Karena kita ndak punya sanad berhadapan-hadapan orang dolim. Lepas dari mungkin per personal ada kasus, per oknum ada masalah, tapi tidak bisa dalam pakemnya umat Nabi, pakemnya ulama Nabi itu tidak boleh berhadapan sama orang zalim. Meskipun harus iqamatul haq ya, kalau hukum ditegakkan gitu, tapi tidak pernah ada sanad berhadapan sama orang. Jika mulai di sejarah Nabi Muhammad ya nyabari Daksur, nyabari Suraka. Kayak apa Suraka 3 kali mau membunuh Nabi, sudah jelas-jelas di depannya Nabi ya diangkat ditarik. Pas sampai mata ini jerum darahnya, ya ditarik Nabi diselamatkan. Apa dipateninya diselamatkan. Ya akhirnya gak dipaten jadi ya. Gak terus jelas-jelas di Nabi di Arab mata ini mayam nau kami ini ya Muhammad mat ke saya aku dewian aku gak pedang gak apa
Ketika ada akhirnya pedangnya jatuh, Nabi Muhammad juga pedang lah. Saya gitu suruh sing jaga kowe sapa? Ya ora ono Mas. Ya ora apa-apa dibalen meneh. Terus dan itu ditiru oleh para sahabat, para wali songo. Termasuk cerita yang populer yang nobat noni Sunan Bonang, Sunan Kali. Dan banyak cerita seputar itu. Sampai tanya seputar Jombang dulu Basim Asari. Sing daerah ini Jombang mereka hijau be abang. Dulu sampai menjadi daerah hijau karena Basim Asari nyabari wong abangan yang Jombang. Tanyakan sejarah Mbah Khudori Tegalrejo. Dulu di situ juga ngadepi geng-geng Tegalrejo. Kemudian ditobatkan beliau. Tanyakan sejarah Mbah Karim di Lirboyo. Pondoknya Syekh Duki di Lasem itu dulu tempat prostitusi. Termasuk Mbah saya, Mbah Sidik dulu ya juga gitu. Semua sejarah ulama-ulama top mesti bersentuhan, bersinggungan, berinteraksi mbek wong-wong. Dan reputasi ini rata-rata ya ora mutung, ya ora maksud mau sabar. Saiki saking sabar berkawan bae. Ora usah kalah. Ku permain latihan ngalim, latihan Gus Nuzul. Jauh kok repot. Lalu itu nanti hadis ini hadis favorit. Bahkan saat saya di depan Ka'bah itu paling senang sama hadis ini. Kalau senang, ambil hadis-hadis yang model awam. Maksudnya itu ulama gaul kanjanan dolim ya oleh enak cara lo cocok. Jadi napa? Jadi kalau nak nyolawati Nabi itu ya Nabi cocok kalau mbek jenengan karena ada repot. Jadi cocok kok. Jadi kena rasa cocok ya jadi FPI, jadi golek-golek. Nah, enak kalau cocok. Ini tenan mboten guyon lho. Sebab itu Nabi berharap dengan metode itu kata Nabi fa'arjuan aku na'asarahum tabi'an ya. Umpama Musa sadar, umpama Musa kaya Nabi Muhammad iso wae anake Firaun wis iman. Saleh ditenggelamno ning Laut Merah, ya ora diturunan wong tenggelam. Umpama sabar sithik iso wae diturunan iman. Salah ya sabar ditenggelam. Buktine Nabi Muhammad sabar sithik Abu Jahal duwe anak Ikrimah. Walid duwe anak kok. Dan banyak lagi sahabat-sahabat sing anake musuhe Kanjeng. Ya sampean ora percaya, kayak takokno geng-geng teng Indonesia. Semua pondok di Indonesia. Sejarah ulama di situ mesti nobatno wong-wong nakal di seputarnya, di geng-geng. Akeh santri anak lonte, santri anak bajingan, santri anak sia situ. Karena itu tadi dalam proses sosial itu seorang ulama tidak melahirkan kebencian. Memang ulama tetap mengatakan maling itu dosa, selingkuh itu dosa. Tapi perilaku hariannya ketemu maling jadi tidak budi. Oh nggih ayah ini. Orang maling wong jahat. Apa kiai kan ngoten, apa ketemu maling ya monggo nggih. Padahal ning desa kono terkenal apa? Maling. Nah iku tenan iki. Ya akhirnya kan mendapat simpati. Nah berhubung ra kiai ora dianggap tebar pesona. Tapi niku tenan panjenengan. Wong kula niku mulai cilik anak kiai, bapak kula niku riyen termasuk kiai kontroversial di daerahnya karena dekat sekali sama maling-maling. Termasuk dulu banyak temannya beliau yang akhirnya ditembak misterius. Itu dulu yang nobatkan tuh bapak. Ya karena itu tadi, karena tidak ada indikasi kebencian, kedengkian, mereka mau berproses tobat. Ya sampai mereka wasiat kanan gitu, wis aku tok sing nglakoni iki ben seneng Kiai Nur Salim, ben mondok ning Kiai Nur Salim. Karena mereka zaman interaksi dengan kiai tidak ada kebencian, tidak ada cap, tidak ada stigma. Sama Nabi Muhammad juga gitu. Diam-diam kayak Abu Jahal, kayak Abu Thalib, kayak Abu Lahab, diam-diam memang begitu. Jadi Muhammad itu benar. Cuma kan ngerebut kekuasaan. Tidak apa-apa ke anak Muhammad itu banyak yang diam-diam wasiat anaknya supaya ikut. Itu pentingnya tidak melahirkan apa? Kebencian. Mulane Quran paling gedhe nek ana kebencian dimunculkan. Mulane sampai ana ayat qad badatil baghdha min afahihim. Wong kok nganti ngetokno kebencian wis parah. Mesti wa ma tukhfi suduruhum akbar. Nek raine wis ngetokno kebencian mesti wa ma tukhfi suduruhum akbar. Wah dadane wis ciri utama orang baik dari Quran wal kadziminal ghaib. Bisa mengendalikan emosi. Ya sudah. Ada nak ketemu ya, moga Pak. Gitu. Gak kuat, itu gak kuat. Latihan jadi ulama, iya latihan jadi ulama.
Ini tenan itu. Jadi kalau ini guyon tapi tenanan, gak ada sanad tenanan gak ada sanad. Dan saya yakin saya benar karena saya hanya baca dari riwayat-riwayat sahihah dan dikuatkan oleh ayat-ayat Quran. Yaitu tadi kayak anit tabi millata Ibrahim apa? Anit. Ternyata metode Ibrahim faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur. Akhirnya Nabi Muhammad mengikuti itu dan itu diikuti oleh ulama sedunia sampai ila yaumil qiyamah. Lah akhirnya lahirlah pula kayak jamaah tabligh, kayak ahli sunnah wal jamaah yang di Indonesia menjelma jadi NU Muhammadiyah. Muhammadiyah itu menurut keputusan Rabitatul Alam Islami masih Sunni, sampean jangan salah paham. Nggih ta nggih, keputusan MUI masih apa? Sunni. Wis sing ra Sunni musaddiq belia ekstended. Kita beda mungkin ya, tapi masih Sunni. Bahkan Wahabi saja menurut keputusan Rabitatul Islam itu masih apa? Meskipun pola Sunninya beda. Ya beda itu kono duwe kene orang. Beda iku gampang. Senengane kok beda urusan ziarah. Beda sing bentuk liya ora kena to. Misalnya bedane kita mbek Wahabi kono duwe kene ra duwe. Senengane kok nanamno kebencian. Kono anti ziarah kene ziarah. Wong gawe beda sing keren nak kena. Oh, aman bedane urusan kuburan teh. Payah itu. Lah niku dadi ngendikane Nabi fa'arju an aku na aktsarahum tabi'an. Ya. Kula niku nate sampai sering mati kaya Nabi Musa. Mergo ngerasa salah. Ketangan-angan ya Nabi Musa ngutu Nabi Muhammad. Tapi kaya demel-melo niku kula bolak-balik ke demel. Iki kan Nabi Muhammad itu saking apiane wong. Diarani wa innaka la ala qulubin azim. Bukan Nabi berakhlak. Sajane Nabi ku yo ngritik mbek manhaj sebelum beliau. Mulane Nabi ngendikan kabeh nabi untuk jatah mukjizat. Lewat jatah mukjizat iku dekne diimani. Ma minal anbiya min nabiyyin illa qad utiya minal ayat ma misluhu amana alaihil bashar. Jadi kabeh nabi untuk jatah mukjizat, sing lewat jatah mukjizat iku dekne diimani. Misale zaman Nabi Musa, gara-gara tongkat ajaibe wong wedi terus iman. Zaman Nabi Sulaiman gara-gara dia akik Sulaiman ini wong tunduke ra karuan, termasuk manusa jin manuk gara-gara akik napa? Lah Nabi Muhammad ora duwe akik, ya ora duwe tongkat. Paham? Duwene mok Quran. Tapi Nabi aneh ngendikan justru mergo duwe Quran iku aku sok ben duwe pengaruh paling akeh nganti dina kiamat. Mulane kula nak sering mati kaya Nabi Musa, tapi ora krana hormat, krana ngrasa salah, sering artinya ngerasa salah ngeten. Kalau wingi ngaji teng Bojonegoro jamnya menten sami kalau wingi teng. Nabi Musa ya kalah hebat ya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu ninggalo Quran. Quran itu sebuah manhaj, sebuah sumber ya Nabiul Hikmah. Nggih, mata air hikmah. Misale wong frustasi, gento wong dolim, ijek dipanggil-panggil kuliah ibadil ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ora oleh putus asa. Misalnya sing soleh wali supaya ora seneng dunya, ora seneng gemerlape dunya dinasehati kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrah. Akhirnya mereka asik dengan Tuhan, asik dengan istighfar, asik dengan baca tasbih. Sing setengah-setengah kaya Ruhin Mustafa ya ana khitab nak umat apike ya nang apik, nak umat eleke nang istighfar. Wa yadruna bil hasanatis saya. Jadi makome iku ya umat ora umat. Ya ana metodene maksudnya wa'at bi sayyatal hasanatan apa? Tampuha. Cara basane Quran wa yadrauna bil hasanatis lengkap. Sing gento ya ana metodene. Sing setengah-setengah ya ana metodene, sing saleh ya ana metodene. Akhirnya keunggulannya Quran saat Nabi wafat masih bisa dipakai. Masih bisa apa? Dipakai. Lah Nabi Musa rak mboten. Umpama Nabi Muhammad ninggal tongkat paling saiki ning museum kedelok-delokan. Lah iku mulai ngerasa dosa mek Nabi Musa. Long dia kaya ngene Nabi Musa lha mulai terus. Memang pas urip biasa. Mergo segara diseblak dadi kering, diseblak meneh dadi Firaun tenggel. Pas urip pancen dah. Tapi hanya sesaat Nabi Musa megang. Ora abadi ila yaumil kiamat. Umpama ijeo paling emosi. Nah Quran kan boten menjadi metode sebuah bangsa, menjadi satu karakter sebuah komunitas, menjadi sumber sebuah agama. Akhirnya Nabi wis wafat Quran jalan terus. Paham ya?
Yo ora delok-delokan ning museum mergo dibawa ke hati mukmin masing-masing. Jadi atine ruhin berubah maret sabar. Nah ning atine aku wong alim wis mulang. Atine matur yo sabar ta ora? Ya lawan. Kumat-kumatan. Niku kula sadar tenan bahwa hadis ini hadis spesial. Makanya saya katakan hadis ini hadis favorit saya. Meskipun Nabi punya resiko besar. Resiko besarnya Nabi apa? Karena Nabi tidak punya mukjizat konstan, mukjizat yang instan. Nabi itu dianggap Nabi paling ramutu di era hidupnya beliau. Mergo Nabi Musa iso ditakuti Saharatu Fir'aun gara-gara tongkat. Sulaiman ditakuti manusia jin sampai kewan gara-gara akik. Mulane wong kiai-kiai nadarane akik napa? Sulaiman. Paham ya? Sampai film-film barat ya kerajaan Solomon. Nabi Muhammad boten gadang dadi ora ono sing wedi. Sampai wong kafir Mekah nangannya mat dadi nabi mesti tongkat-tongkat to. Sampai ono laula utia mislama utia Musa mat dadi nabi mesti tongkat-tongkat to. Lawaran. Lawaran tenan Nabi Muhammad itu. Diusir yo keparat-parat kan terlunta-lunta napa? Wah Nabi Musa diusir wah pangkate main. Lho iki tenan. Mulane kula nak nyolawati Nabi nangis tenan. Ya Allah, betapa sabarnya Nabi Muhammad. Gara-gara kepengin marisi Quran dan bisa abadi, beliau harus nanggung resiko saat hidupnya enggak ditakuti orang karena gak ada mukjizat sing instan. Nak Musa enak dekne. Mulane dekne dhewean mek Nabi Harun mara kerajaane Firaun yang dikawal ribuan pengawal santai mentang-mentang dia tongkat. Tenang ae. Mara kerajaan. Nabi Muhammad kadhe Abu Jahal lari. Sampai dhelek ning gua sur ditangisi Abu Bakar. Gua sur mboten gua sing mendelep kaya gua Selarang niku mboten. Gua sur iku gua ning Arab ngoten mung sithik tok. Mulane dari Abu Bakar lau absara ahaduhum ila qadamaihi la absarana. Umpama wong kafir delok sikile dhewe wae ketok. Wong guane gua transparan. Yo ora tenan. Gak duwe tongkat gak ada akeh. Ngono saiki kiai nek seneng jimat iku ora ono sanate, Bang. Iku sanate tok Nabi Musa, tok Nabi Sulaiman. Paham ya? Nak sanat tok Nabi Muhammad mau Quran. Paham ya? Ini tenan. Kalau nek kula niku buaga. Dadi ulama Quran tak bagal. Nggih puede. Mana kalau nusuk bolak-balik ngomong mbek bojo kula mbek santai-santai. Ya, aku dikandani disantet wong kok maca donga santet itu ora bahas. Ya biasa wae. Wes pundi? Nek misale mati tenan ya aku maca Quran ida jajal la sa'una sa'atau ada kasih. Lah bento tapi aku wis mati muni. Waduh, aku disantet mati. Wis mati nelong sak. Aku ahlul Quran ra ngarang ana disantet wong maca donga bareng. Ini biasa mau. Tapi aku yakin gak cerdas mesti yakin. Kan ulama jarang kok pateni piye to karep. Ora muatan kok karepmu iku piye? Orang hamba mbek Allah napa? Sangat sak. Sing mamang malah sing rasa. Lho kowe wani didelok pangeran atimu muni, aku dilindungi ta ora? Pangeran ngurusi aku ta ora? Kowe wani di ati ngono. Kula pede. Tiang rame mergisake kula. Mesti pikirane tiang sing disandet cek induk. Ibu-ibu rada-rada do cerita sekutikus jenengan. Wong temasan mriku berarti mboten mandi. Lu mau mandi lu akibate napa mboten gadah akibat napa-napa. Paling banter kula mati. Niku mawon matine ora sebab sak. Iki pancen wayahe napa? Mati. Apa susah sih kita Islam mulai cilik, iman mulai cilik, sehingga urip Allah, matine krana Allah. Iman kok dibulan-balen niku piye? Mulai cilik kita dilatih inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati ku lillah. Ora li santet li si. Mulane kita kok kula wah cocok gampang. Gak usah dongo, Pak, gak usah ya ora. Ya, gak usah ya wis. Ben. Wong kula nate wong sawanten pede kula. Wah pede banget. Mula nate ana kanca kula ora ngajar sing seneng dhisik. Jenengan wani tak jajal tak wacana.
Ayo wani aku, tapi kena mati. Aku rada bisa, ora ngarah pengiran menang nopo. Ora wani. Pengiran itu perhitungan. Padha-padha mateni apa mateni kuda. Lah kok belum darani pengiran bodoh gak diperhitungan. Rawani kan ya. Mesti bodoh. Ayo istighfar, mau amat juga dolanan. Juga dolanan digo jajal-jajalan apa? Ayo gua pede tenan urusan. Gua pede tenan maksudnya entek pedene. Wow. Ya karena itu tadi kita ini hanya diwarisi Nabi Quran. Dan cara Quran pandang terhadap kematian, memandang kematian, ya mena sholati wa nusuki wa mahyaya. Ya sudah itu pandangannya Nabi yang diwariskan ke kita. Kita pakai ila yaumil, ya ila yaumil liqa'illah kita pakai sampai ketemu Allah. Paham ya? Paman kudu percaya kula. Wajib, maksudnya ini akidah, tidak boleh main-main. Paham itu orang dolanan hukum betul. Kalau kita sudah pakai dolanan hukum, kita sudah jauh dari iman. Mulane dari Nabi, lati ora tawala hamata wala faqat. Ora ono tiara, ora ono khayal, ora ono sihir. Sihir itu hanya diceritakan dalam konteks fakta, tapi tidak diceritakan Quran dalam konteks hakikat. Jadi Quran mau cerita sihir apa? Wa ya ta'lamuna ma yadurruhum wala yanfa'u. Sihir anane madarat ora manfaat. Tapi kemudian Quran dikai kata jeda, cara bahasa nahwu jenis jumlah muqtaridah. Jumlah muqtaridah ini Quran apa? Wa ma hum bidorri nabihi min ahadin illa bi'iznillah. Jadi Quran lucu, cerita sihir bahaya, tapi dikai jumlah muqtaridah. Jumlah muqtaridah ini yang kemudian menjadi akidah dasar, akidah pokok. Jumlah muqtaridah rupane apa? Wa ma hum bidorri nabihi min ahadin illa. Pada dasarnya semua itu tidak bahaya tanpa izin. Lah nek padha-padha ngono kan enak. Ke mati ditabrak ya krana Allah, mati perang ya krana Allah. Mati disihir ya krana Allah. Ya soal sebab macam-macam. Benang sing kelaparan yo isen. Mati kok sebab apa? Kelaparan. Iku urusane gengsi gak apa-apa misale wedi mati apa? Kula niku mikir, sakniki kula tambah lama nggih, tambah lama penelitian itu tambah syukur. Kula sakniki tambah bangga mbek Nabi Muhammad. Ane padha-padha maca selawat sampean mbek kula menawa ganjarane beda. Mergo kula paham tenan. Kenapa? Lho nggih. Kenapa kita harus utang jasa sama Nabi Muhammad? Lho nggih, saiki sekarang Nabi Musa. Nabi Musa di era hidupnya memang enak. Mentang-mentang ditemani tongkat sakti. Enak, terhormat dia, musuhnya rawani. Bahkan Bani Israel sing jelas-jelas gento akhirnya raiman, hakikate raiman ibu-ibu iman. Mergo ora kuat ngadepi tongkate. Sinten Nabi? Nabi Muhammad loro kabeh ra andalan. Wedak yo melayu terlunta. Dipuana ya sempal untune. Padahal Nabi Musa damai. Duwe napa? Tongkat diganggu. Pertunjukan sihir tinggu ulane gede dhewe. Mata wong Nabi Musa sayang. Barang nek laut merah diseblakno Firaun tenggelam. Penak main instan deh. Main apa? Instan. Jadi kok politikus dene. Pokoke kebutuhan sesaat. Bareng ning gone ora-ora teh. Ora ana panganan ya akhire kot anjalna alaikum mannan apa? Wassalam. Wae model instan. Wah akhire kaupe ra iman piye? Wong kok parke pengiran ngono. Wah akhire mati nanti kok biasa-biasa aja. Ya kok aku ini kira dhewe bingung tenan ta wong wah sayang. Tapi justru itu kelebihannya barat nak biasa tironane. Paham? Capek. Ora gampang. Iki jenenge yuri dua bikumul yusra gampang ra tau gak tongkat golekake para penge. Muhammad ninggal tekan mung delok-delokan ning museum. Lan kula niku kadang mati kaya Nabi Musa mergo sepurane Nabi Musa wong aku gelem ra gelem kudu ngelem partai kurupane Nabi Muhammad. Tapi Nabi ku karena husnul khuluq oleh nerangno ora kaya aku. Oleh nerangno ya mung ngene iki tok, kabeh nabi di jasa mukjizat sing dadekno wong-wong gelem iman, gelem tun. Aku ora duwe dari Muhammad.
Aku radu, mau aku duwe Quran, tapi dengan Quran ini aku berharap justru abadi pengikutku sampai dino. Dan itu nyata. Coba berapa juta umat Islam yang menjadi tetap Islam karena satu konsep Islam. Misalnya banyak sekarang orang jadi lonte. Kenapa tetap Islam tidak kecewa Islam? Karena dia tidak pernah janggal dengan Islam. Dia lonte, tetap lonte. Tapi dia tidak pernah janggal dengan Islam. Misalnya ketemu Kiai Do, nah itu ya tobat, menunjuknya sepi. Itu metode yang diterapkan Quran. Karena tidak mungkin ada Kiai pakai metode ini. Timbang kita tetap lonte, ada kafir aja. Tidak akan. Dua andekan metode itu yang dipakai. Satunya kafir-kafir. Ono lonte, kafir itu dibangin dilingi sini Islam. Ono maling gue. Pesen aja dibangin sini. Tutup Islam sama tak ada. Loh, kita ngaji itu tenang. Tapi gara-gara metode orang yang nakal kontobat diajak kembali ke jalan yang maka gendut-gendut ini tetap Islam. Dan tetap di hati mereka ingin tahu itu betapa pokok dari manhajul Islam itu akan ada ila yaumil ya. Wujud fil imani, tapi bab nerangno wajib iman. Ka utuse Nabi kita rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ila jami'in nasi maring sakabehane manusa. Wa naskhil milali lan nasah utawa merevisi utawa merubah pira-pira milah, pira-pira agama. Bimillatihi kelawan agamane Nabi utawa bimillatihi kelawan agamane Nabi. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id haddatsana Lais an Sa'id bin Abi Sa'id an Nabi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma minal anbiya'i min nabiyyin illa qad utiya minal ayat ma mithluhu amana alaihi basar wa innama kana alladhi utitu wahyan aw hawahu ilayya fa arju an akuna astarahum tabi'an yaumal qiyamah. Ma minal anbiya'i ora ana iku saking pira-pira nabi min nabiyin utawi nabi sapa wae tangkir nu takmil nabi siapa saja itu mesti ilah minal ayati sang pira-pira pertanda kenabian ma tegese perkara maksudnya ma tegese pertanda ni mani badal istimal sanging ayat ma tegese perkara misluhu kang iku kelawan sepadane ma amanah dadi iman alihi ing atase ma utawa ing atase nabi sapa al-basar sapa manusa wa inna ma kana ing sinene ana apa Allah di perkara wa inna ma kana ing sinene ana apa Allah di perkara uti tukang den paring Allah ilayya maring ingsun fa arju mongko arep sapa ingsun Nabi Muhammad anakku nayen ta ana sapa ingsun iku aktaruhum iku luweh akeh-akeh anbiya apane tabian, apane pengikute tabian pengikute yaumul kiamat ing dalem dina kiamat yaumul kiamat ing dalem dina kiamat wa inna ma kana ing sine ana apa Allah di perkara uti tukang den paringi sapa ingsun wahyan iku rupa wahyu awha ingkang paring wahyu sapa apa ilaya mare ingsun Farju mongko arep sapa ingsun anakku yen ana sapa ingsun iku aktaruhum luweh akeh-akeh anbiya apane tabian apane pengikute yaumul kiamat ing dalem kiamat. Menika kula maca muslim namung hadis tunggal niki nggih, tapi niki menjadi dasar agama nggih, dasar. Suwe tok suwe macet ya. Payah. Kula terangaken niki. Terus niki kalau sekali tak kritis kalau mukaddim. Keyakinan ulama sedunia Nabi itu tidak bisa dihitung. Karena di muqtadul ayat walaqad arsalna rusulan min qablik bahwa rasul itu banyak asal sebelum Muhammad. Kemudian minhum man qasasna alaika minhum lam naqsus napa? Sebagian mat tak critakno kowe, sebagian enggak. Jadi Nabi Muhammad sing Nabi mawon ada rasul-rasul yang enggak beliau kenal. Mereka wa minhum malam naksus napa? Sampai ada ulama mengatakan bahwa adadul anbiya kenal diketahui itu 25. Ini sing disebut teng akidatul awam hum adamun idrus
nuspun napa kudu ma saleh wa Ibrahim kullum mutabe. Nah, kemudian 25 ini periodisasi dakwahnya atau kerisalahannya. Itu diidentifikasi oleh ulama lewat riwayat terutama oleh Quran dan hadis sahih. Ibn Saman Rasul silang. No, ya, karena Nuh itu awalur rasulin bu'itsa fil ardi. Yang pertama untuk mandat khas rasul. Kenapa tidak dihitung dari Adam? Karena Adam itu masih khas ubuwah ma'al bunuwah, khas orang bapak dengan apa? Anak. Sehingga periode Adam tidak mungkin ada syariat sedetail ketika periode Nuh, karena Nuh itu sudah nabi ketiga. Ya, keyakinannya ulama dunia rata-rata ngitung periode setelah Adam baru Nabi Idris. Idris tidak nabi risalah. Kemudian baru Nabi Nuh. Ini yang benar-benar nabi membawa risalah, membawa aturan. Ini bisa mengerti. Karena Nabi Nuh itu membawa risalah, membawa aturan. Iku wis gawane aturan mesti melahirkan problem. Problemnya aturan itu apa ya? Dilawan. Karena aturan mesti apa? Dilawan. Karena menghadapi lawan atau musuh agama. Kemudian Nabi Nuh bagaimana yang dikenal niku dakwah sangat ngatus 50 napa? Dalam tempo 950 tahun itu ngendikane Nabi Nuh, "Inni da'autu qaumi lailau wa nahar." Falam yazid du'ai ila napa? Sampai berbagai metode dijajal, termasuk metode summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum napa? Israr. Metode iklan, metode terbuka sampai metode israr. Nah, ini perlu harus dikenal ya. Karena kadang orang hanya mengenal bahwa Nabi Nuh pokoknya akhirnya maksudnya kaumnya. Padahal maksudnya itu sudah wajar sekali karena 950 tahun jajal berbagai metode. Lira gitu. Kok latihan nyai. Kusuk di ruang meruntus keturunan sing ra seneng iki pirang. Sesuk aku kesel aku kusuk ya wong biasa-biasa. Wah, rugi deh. Ayo kan lho jajal iki kusuk mesti ora betah. Jebule perlakuan masyarakat ya biasa-biasa. Lah kula niku pertama nggih teng Naruhan sering ra keturunan lunga teng pandangan sering modho protes ke jeneng ngalim ora keturunan. Ya saya takokno kiai sing keturunan itu kesel ta urung. Kan mereka rata-rata teman saya tak takoki. Kowe keturunan terus wong seneng nggih mboten ku sampe pawon. Lara ngono. Itu Nabi Nuh juga gitu. Metode apa saja dijajal, metode israr, metode iklan, da'utu qaumi lelau wana juga. Walhasil akhirnya Nabi Nuh putus asa kemudian terjadi fatalistik itu tadi. Rabbila tazar alal ardi minal kafirina napa? Daya. Innaka intazar yudillu ibadaka wala yalidu ila fajiran kafar. Kemudian setelah Nabi Nuh, itu yang tercatat oleh sejarah dan didokumentasi oleh ulama itu hanya 5 nabi. Jadi bisa dikenal dengan Nabi Ulul Azmi. Dan teman ngerti, Nabi Ulul Azmi itu rata-rata ulama ngitung itu Nuh, Musa, Ibrahim ya. Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, terus Nabi sinten? Muhammad. Aku lo ya sah. Ulama ya ono kurang ajar. Dari ulama-ulama Nabi Ulul Azmi papat itu sing Nabi Muhammad rata-rata ku Nabi Nuh. Mereka beda partai. Ulama itu cerita-cerita di antara Nabi Ulul Azmi itu Nabi Muhammad sing rapati cocok mbek sinten? Nabi. Mulane ra ono ning riwayat hadis Nabi Mi'raj ketemu Nabi Nuh. Mereka rapati apa? Cocok. Akal-akalan ono riwayat, tapi sing jawab ulama kaliber. Maksudnya buat ulama mubalek, ulama tenan, sing arang-arang kitab hadis, buat ulama maklar partai, buat ulama tenan. Tapi ternyata iya, di riwayat-riwayat hadis sahihah itu Nabi itu kelihatan melawan sekali metode yang dilakukan Nabi Nuh, yaitu metode hancur-hancuran, cara Jawa pasot. Karena menurut Nabi Nuh, teorinya Nabi Nuh teori genetik, nak gento mesti nglahirno gento. Makanya ketika gento-gento ini dihilangkan, kemudian pertanyaannya Tuhan, lalu anaknya kayak apa? Nggak ikut dosa. Dari Nabi Nuh, anaknya gendong mesti ngelahirno gendong. Gene gendong mesti lahirin apa? Wala yalidu ila fajirong. Umpama duwe anak mesti yang ngelahirno gendong. Walhasil akhirnya dituruti pangeran, semua orang itu musnah, termasuk anak-anak kecil yang nggak berdosa. Ketika periode Nabi Muhammad mengalami hal yang sama, saat beliau diusir dari Mekah, hijrah ke Habasyah,
kembali ke Mekah diusir lagi hijrah ke Habasyah kedua. Baru hijrah beneran ketika periode Madaniyah. Jadi sebenarnya Madaniyah itu sudah hijrah ketiga gitu. Cuma paling sukses. Itu Jibril mertui Nabi, ya Muhammad, kalau kamu ingin apa gunung Uhud atau gunung ini saya tungkapkan dengan kafir Mekah. Malah Nabi itu mau wa mahdi qaumi fa innahu layanan. Tapi ya misalnya tetap gendut terus, Abu Jahal mati gendut terus. Umpama bapak-bapaknya tetap gendut, saya berharap anaknya ra koyo bapak. Nah, itu mulai rubah kan. Berarti teori Nabi Muhammad, anak ra mesti niru napa? Bapak. Anak yang soleh bajingan pirang-pirang, anak bajingan dadi wong soleh napa? Pirang-pirang. Ternyata teori Nabi Muhammad itu yang benar, dan kebenaran teori Nabi ini yang paling abadi la yaumil kiamah. Yang Arab percaya teori TPG. Pangeran nak nunjukno ayat nak teori ini Nabi luwih bener timbang teori ini Nabi Nuh sampean delok TPG TPA. Bapake ora salat, rambu banyu ora poso. Anake tetep sekolah TPG, mulai salam. Bae salat napa? Salat. Bapake situation. Roy salam mergo anak. Engko wae poso cah cilik do poso, bapake mangan iki. Lho TPK TPI baru kan itu terjadi pengislaman secara kultural, ora lewat kiai tapi lewat anak. Akeh wong abangan enggak nglawan kiai, mergo anake wis sekolah TPK. Nak mulai ya salam ya berperilaku Islami. Bapaknya akhirnya abangan lawan kalah mbek anak dong anak. Ambek kiai iso gedeng, wong gedeng anak kan gak iso. Lah teori itu yang dimaksud Nabi fa'arju an aku na aksarahum tabi'an yaumal qiyamah. Akhirnya Nabi piyambak menangis. Walid bin Mughirah itu orang yang paling sangat serius biayai kudeta, biayai pembunuhan, biayai macam-macam dia supaya Muhammad kalah. Terus ini Walid bin Mughirah itu salah elek wong. Abu Jahal elek wong. Tapi sing bersejarah dalam Islam, wong Islam kabeh utang jasa ambek jasane Khalid. Padahal Khalid itu anak selingkuhan. Jadi Walid itu rasa sekedar gendong musuhin Nabi Muhammad. Yo pakar selingkuh. Khalid itu anak selingkuh. Tapi periode Khalid itu jadi pahlawan apa? Islam. Itu berarti Nabi mustajab. Jadi ketika Nabi akhirnya ora kersa membumi hanguskan Mekah, niku mpun manen Khalid bin Walid. Gini ku piyambak Islam sausé perang Uhud. Termasuk manen Malik Ikrimah. Ikrimah rak bin Nabi Jahal. Bapak Abi Jahal kagungan anak sinten? Ikrimah. Banyak sekali sahabat-sahabat yang Islam padahal bapak kafir. Mustafa seneng jadi dene kiai ra kudu bapak kiai. Ya kan ya. Jadi bapak melarat ora kudu anake melok melarat kan oleh dilawan lah. Mergo genetik itu ora iso marisno napa? Kesalehan. Bon, kula cerita. Akhirnya jika semua nabi boleh ditiru itu tidak benar. Kaidah bahwa semua nabi boleh ditiru itu tidak benar. Artinya ketika syariat ini benar-benar dinasah, dihapuskan, direvisi, maka syariat ini tidak bisa dipakai. Termasuk Nabi Nuh punya syariat, maksudnya kaumnya. Karena syariat ini direvisi Nabi Muhammad tidak boleh, ya sudah syariat ini berarti apa? Tidak terpakai. Makanya nanti ada babu naskhi millati jamil anbiya bimillatihi. Bahwa syariat semua nabi dinasah oleh syariatnya sinten? Nabi Muhammad. Yaitu mulai ahkam al-fiqhiyah sampai masalah al-manhaj fid dakwah. Ini ruang tenan, sampeyan salah paham. Mulai al-ahkam al-fiqhiyah, misalnya dulu kalau baju kena najis era Nabi Musa digunting. Sekarang hanya cukup dicuci. Dulu tobat era Nabi Musa faktuluan usakum. Harus dibunuh. Era Nabi Muhammad istighfar nangis bawa gedek-gedek supaya luwih murah. Paham ya? Wis politik duwe mbok gelap-gelap lah mbok istighfar nangis sawangane wis diistighfar. Pokoke walhasil ora usah bunuh-bunuhan. Itu banyak revisi hukum baik fikih maupun manhaj fid dakwah. Ya, makanya tenggene Nazuman Jawarut Takhir diterangkan wa nashum ba'du millatihi bimillatihi. Itu harus dinasah. Nah, saiki sing dadi masalah. Apa dinasah pula syariatnya Nabi Musa? Ya sama dinasah. Syariatnya Nabi Isa ya dinasah. Ini ketok nek Al-Qur'an niku pakar sejarah konsisten.
Lah Nabi 5 iki sing ra dinasah mung syariat Nabi Ibrahim. Karena jelas-jelas di antara ulul azmi Nabi Muhammad untuk mandat anit tapi millata Ibrahim napa? Mungkin zaman. Makanya 5 nabi ini ulul azmi, tapi tidak harus kita ikut. Karena nabi kita tidak sama. Yang nabi kita harus sama itu hanya anit tapi millata Ibrahim hanifah. Sebab itu dalam sholat hanya ada Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shollaita ala Ibrahim. Tidak ada Musa, tidak ada Isa, apa meneno, beda partai. Lho niki tenan kula enggak diguyon tapi tenan. Guyonane kula iku cek duwe sanad. Timbang nangis Mustafa. Yo nangis rugi ngono. Rugi kebodhon. Niku ketara bahwa Quran itu linear. Jadi ketika Nabi Muhammad hanya disyariatkan dengan Nabi Ibrahim, misalnya Quran ya anit tapi millata Ibrahim apa? Anit. Ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shollaita ala Ibrahim wa ali napa? Begitu juga menyangkut mudin, ya melok-melok ngono. Mudin nak marahi wong wis mati, iki nak takok iman abuka bapak am sapa kon jawab Ibrahim. Jadi wis patut kabeh sak mudine sak kiyaine sok. Ora kalau di bapak Ibrahim zaman abuka kon jawab napa? Ibrahim. Iku silsilahe panjang, bae saiki dadi rutin Karmen Ibrahim. Lah iso tak kan anut. Wan abuka kon jawab sinten? Termasuk menyangkut ngadepi wong dolim. Lagi semburu di rumah ana kiai-kiai. Ngadepi wong dolim utawa wong ra seneng. Iki semburu sampean rumah. Nabi Nuh ngadepi wong ra seneng, akhire dipasutno. Nabi Musa ngadepi wong ra seneng, akhire ditenggelamno ning laut sinten Merah. Nabi Isa ngadepi wong sing salah paham, bingung. Nak bingung terus ra melok-melok, khate wong saleh. Wong saleh iku nak bingung terus muni ra melok. Partai ora jelas kabeh, mboten derek. Wah, dise wong saleh modele kembar. Wah, senengane muni mboten derek. Niku cerita kuno. Bareng Nabi Isa ro kaum iku salah paham tentang beliau, mergo ana sing nganggep dekne pangeran, ana sing nganggep anake pangeran logos, ana ibnu wa, ana macam-macam. Ya muni mboten derek. Nabi Isa matane pikiran intu azibhum fa innahum ibadu. Wah niku urusane jenengan to Gusti nek jenengan siksa niku kawula-kawulane jenengan piyam. Ya. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ora Ghafurur Rahim tapi niku Al Azizul Hakim. Soal jenengan sepuro, lho jenengan yang ngambil kebijakan lho, kula ora melok-melok. Iku khase wong saleh mulai dhisik ra melok. Jadi masuk golput barang ya melok. Nabi Muhammad boten bolak-balik Nabi Muhammad anit tabi millata Ibrahim apa? Anit. Lah Nabi Ibrahim ngadepi wong sing ora seneng, ngadepi wong sing gething, faman tabi'ani fa innahu minni. Wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Nak karuan sing seneng kula Gusti, karuan kelompok kula. Nak sing durakani kula jenengan sepurane sing gedhe. Makanya semenjak itu metode Nabi Muhammad sampai ulama ila yaumil qiyamah nak ngadepi wong dolim ku sabar. Saking sabar ya akeh ulama kancanan wong dolim. Sabaran. Mbah sapres iku terkenal nakal kok akrab sabar. Mergo ora ana metode dakwane ulama Nabi berhadapan-hadapan mek wong dolim. Makane akeh kiai mesti disenengi preman. Angger khas ulama mesti preman seneng. Mergo ora tau ulama alim gedeng wong lho cerita ngono kira-kira ora melok-melok. Kulo nek ulama dadi ngerti sanad-sanad ngoten ngerti. Nah, kulo nganti saiki yo kancanan ndolen pirang-pirang. Tapi kan rapati wong curiga, angger gak pati capres kan gak pati curiga. Misale dolen maling pitik, tak kancani paling banter toko-tokoe Gus Bak nobatno maling pitik. Tapi nak sing dolen wong gede-gede mesti wong curiga, entuk piro kok ada. Lho mboten, tapi sampean harus tahu sejarah itu. Sampean ndak boleh suudzon. Karena kita ndak punya sanad berhadapan-hadapan orang dolim. Lepas dari mungkin per personal ada kasus, per oknum ada masalah, tapi tidak bisa dalam pakemnya umat Nabi, pakemnya ulama Nabi itu tidak boleh berhadapan sama orang zalim. Meskipun harus ikomatul haq ya, kalau hukum ditegakkan gitu, tapi tidak pernah ada sanad yang nyabari Daksur, nyabari Suroko. Kayak apa Suroko 3 kali mau membunuh Nabi, sudah jelas-jelas di depannya Nabi ya diangkat ditarik. Pas sampai mata ini jerum
Jarane ya ditarik ben Nabi diselametno. Apa dipateni diselametno. Ya akhirnya gak dipateni ya dia. Gak terus jelas-jelas di Nabi ketika daksur akhirnya pedangnya jatuh. Nabi Muhammad juga pedang lah saiki piye sur sing jaga kowe sapa? Ya ora ono Mas. Ya ora apa-apa dibaleni meneh. Terus dan itu ditiru oleh para sahabat, para wali songo. Termasuk cerita yang populer yang nobat noni Sunan Bonang, Sunan Kali. Dan banyak cerita seputar itu. Sampai tanya seputar Jombang dulu Basim Asari. Sing daerah ini Jombang mergo hijau be abang. Dulu sampai menjadi daerah hijau karena Basim Asari nyabari wong abangan yang Jombang. Tanyakan sejarah Mbah Khudori Tegalrejo. Dulu di situ juga ngadepi geng-geng Tegalrejo. Kemudian ditobatkan beliau. Tanyakan sejarah Mbah Karim di Lirboyo. Pondoknya Syekh Duki di Lasem itu dulu tempat kan berinteraksi mbek wong-wong. Dan reputasi ini rata-rata ya ora mutung, ya ora maksud mau sabar. Saiki saking sabar berkawan bae. Ora usah kalah. Itu permainan kelas tinggi. Orang sepenting gue ngasih aku latihan ngalim, latihan husnuzon. Kau tak repot. Lihat nanti hadis ini hadis favorit saya. Saya dulu pas ngapalkan hadis ini zaman teng sarang. Ini hadis populer saya, hadis favorit saya sampai sekarang. Bahkan saat saya di depan Ka'bah itu paling senang sama hadis ini. Kalau senang, ambil hadis-hadis yang model awam, maksudnya itu ulama gaul kanjanan wong dolim yo enak cara lo cocok. Jadi napa? Jadi kalau nak nyolawati Nabi nu ya Nabi cocok kula mbek jenengan karena ada repot. Jadi cocok kok. Jadi kena rata cocok ya jadi FPI, jadi golongan ngono. Nah enak kula cocok. Ini tenan mboten guyon lho. Sebab itu Nabi berharap dengan metode itu kata Nabi fa'arju an aku na asarahum tabian ya. Umpama Musa sadar, umpama Musa kaya Nabi Muhammad iso wae anake Firaun wis iman. Saleh ditenggelamno ning Laut Merah, ya ora diturunan wong tenggelam. Umpama sabar sithik iso wae diturunan iman. Salah ora sabar ditenggelam. Buktine Nabi Muhammad sabar sithik Abu Jahal duwe anak Ikrimah. Walid duwe anak kok. Dan banyak lagi sahabat-sahabat sing anake musuhe Kanjeng. Ya sampean ora percaya, kayak takokno geng-geng teng Indonesia. Semua pondok di Indonesia. Sejarah ulama di sini.